Melli bale. Oh, galak pa mattawa. Laseng alena pakala ko kurangi nasa, wah, ikanna sempo si. Kan makanya tu arak e, liwa cai na kita wari gaganna. Haram, haram, haram. Betul kan? Anu haram aja tu muanre ko tuli sigetteppi napa. Apa mabbelle na, mabbelle tono. Makkiro. Jadi aja na to sikkekke, iko engka gaga me balu lomoyangi. Iyanatu na tau matoatta riolo makanja ladde bahasana. Iya ko engka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadaku iya ku iya me mellia gaga ko seko iya gaga e make ubalu seko ulle melliangi. Podani tau e. Kada seko me ubalukang, alemu na malo kurang. Iya. Pa engka tu tau iya ko memang elli, bah, maka sempo iya ko memang balu soli paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Itu agama e, Pak. De na mabela pole ko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro sidi, iya ko engka gaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja na muakkutana. Aja na mutana ustaz e. Ya, betul kan aja na mulo sapa ustaz makkeda cani gare cede hukunna iya aja na. Na magampang atimu malo kurang. Na sijajiang aku yasengnge lempu. Sijajiang maneng yasengnge lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atina taro. Iya tu pabbalu e kurangengngi litere'na, na tuli makkeda tu atinna sala je iye, tapi tuli engka tiro napassunna makkeda de na mega isaro ko de nakko e. Makitu. Jadi engka ko ati de na mungkin mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkeda mabbelle ka iye. Lau belle iye nisseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. Iyana riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma laitutupi mi. Nalai tanana tai, nisseng tu alena makkeda, ina sala ka je iya, tapi taromi to mewah. Begitu. Iya, de, nisseng tu, nisseng. Jadi ko engka tau iya tu makkeda, iyana malempu na tau e, iyana tu nakkeda tau patasawuf e, iya sengnge lempu tennia iya tu makkeda, yalai ko engka barang itte bawangi punnana. Sabbinna mi lempu e iya tu, iya sengnge lempu okko ilaleng e. Iya nengka gaga muruntu makkeda tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle no tu. Iya ko mubawangi tello bolana, na mupappesabbi ni lempu e. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama, alena to malebbita Bapak Camat Kecamatan Watang Sidenreng, serta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi, bulan ini adalah bulan Zulqa'dah. Sebenarnya bulan Zulqa'dah itu kita dianjurkan banyak berpuasa sunnah. Jadi, makanja ko megai puasata okka uleng Zulqa'dah. Jadi, Zulqa'dah dan Zulhijjah, kemudian Muharram, itu adalah bulan yang naanjurkangi Nabitta megaki mappuasa sunnah. Iya. Kemudian yang kedua, ipegai toi massidekka. Iya, jadi iyaro passidekkae usahakangi istilahnya ditambah-tambahi jumlahna ko ki bulan Zulqa'dah. Iya tonaro kapang ampai tomatoatta riolo nasengngi uleng Zulqa'dah itu leccipi. Kan gitu. Jadi, de tu namelo mappabotting ko uleng Zulqa'dah. Saba nasengngi uleng cipi. Saba pura napake dina maddamalang, depa nasempa sappa dalle, namelo si menre te Mekkah. Namelo toi solori. Labai pammekkai melo si pasipulungeng dini pake makkaroba. Sehingga naseng makkeda macipi nasaba mega me yongkosoki. Sehingga nasengngi makkeda uleng cipi. Kayak gitu. Bettuanganna, wedding sama pabbottikko, tapi de tu nasiaga soloreng. Gitu. Iya, itulah hingga bulan Zulqa'dah itu disebut uleng cipi. Nasaba kan Muharram, asenna Ramadan, kemudian Syawal, kemudian Zulqa'dah, nappa Zulhijjah. Nakko dua uleng sebelumna dan satu bulan setelahnya itu kan onrong masessa. Masessa masa padalle. Sebab ramalangi nalao istirahai. Depa nasempa ko kui Sawal, namelo si jokka jamaah haji. Nah, di situ jamaah haji, kemudian yang kedua, melo ti makkaroba tauwe. Nah, nasaba kui uleng Zulhijjah tu akkarobangngi. Jadi usahakangngi nasaba ibadah yang paling dirindukan oleh Allah, napoji meto Puang Allah Ta'ala tu. Itu karoba. Dan de'pa gaga uruntu hadis, saya selama ini saya mencari hadis yang mengatakan pahala ibadah itu paling cepat sampai kecuali kurban. Masija memetti lettu pahalana karoba itu, nasaba makkedai Nabitta, iyako igere iyatu sapingnge, depa nalettu darana okko tanae mitti, lettu ni appalanna. Bayangkan itu, Pak. Jadi sepersekian detik mi nalettu na pahalana. Makanya tu, Pak, gere, ko memang gere karoba, biasa nataro pisona okko yawana allonna sapi melo igere. Ipalenna jolo piso okko yawana allonna sapingnge. Ya, aja na tuli akkatenni. Ko purani iripu sapingnge, tale ro piso tapalenna, iyaro piso melo ipake maggere, palenna okko yawana allonna olokoloe. Biasa tu ko purani palenna, nappa ibaca iyaro, ibacani iyaro melo tama aseng. Disebut namanya. Kemudian, ipalenna ni ero, nappa yala pisoe, nappa yaggereseng. Itu disunnahkan meletakkan pisau di bawah leher binatang. Aja na tuli akkatenni ero pisoe makkoe. Makkedai to panrita itu, usahakangngi aja nitai sapingnge iyaro anu melo umpake maggere. Apalagi engka to tu iman nasa piso ko yolona sapingnge. Wah, itu ndak boleh. Iya, de to tu natte to tu Nabitta, laipita sapingnge, laigere sibawanna, okko sideppena sibawanna. Jadi de nawedding makkeda patettongi sapingnge nappa maggereki okko, nappa nita sapi sibanna igere, de to nawedding. Natteang Nabitta, makkeda Nabitta aja musessa akkadua olokoloe. Mugereni muselangi toni. Ah, iyaro. Makanya itu dianjurkan untuk tidak diperlihatkan binatang itu disembelih di dekat binatang, istilahnya aja upasideppe ko melo ko gere. Makanya itu ko tau maggere, makanja ki pakeangi paddenring, misalnya karoro. Jadi ya ko melo ki maggere, angka to yang kedua, rippu manessisangi jolo. Saya biasa di pondok begitu. Iya koro sicawekangnge suro maneng kada rippu maneng jolo, paliu maneng ni jolo. Liu maneng pi sapingnge pura irippungnge, nappa ka mappamula maggere. Jadi itu, apa iya ko engka tetto sibawanna nappa engka igere, wai, naita iyaro sibawanna sebenarnya de nawedding. Yasa lagi pisokko sideppena olokolo melo igere diperlihatkan itu, itu dilarang. Iya, jadi makkiro. Makanya upasangi makkeda ibadah yang paling mulia dan sangat dicintai oleh Allah sekaligus dega cau sijai appalanna lettu adalah kurban. Sampai taggangkulleangengngi iyaro idi engka masagena-gena makkarobaki. Iya, apalagi duppa manamo ase kapa tau koe? Atau cappu ni liga bae? Cappu ni kapang. Iya. Jadi itu kuncinya. Nasaba iya meto tu karobae, de nasambara tau pigaui. Nasaba iyaro gaga idi melliwi, nappa idi gere, nappa yabbagiang. Iya tu ko to mappabbotting, idi melli, idi gere, idi beto manrei. Itu kan gitu. Tapi iya karobae, idi melliwi, idi to gerei, yabbagianni. Engka mo wedding diala sepertiga. Iya, sepertiga, seng sepertiga, tawa tellunna. Jaji ko serai kilo daging, timbangi. Talai 3 kilo, tabberengi 6 kilo. Jadi kata bagi tellu tu. Sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk yang berkurban. Jadi makanja tu bagianna. Jadi siddi bagian untuk passidekka, yako passidekka iyanaro yaleng bangsanana imangnge, yalengi toi tau de'e namampu, pakkere'e, engka hadiah. Jaji engka tu tau kuirite makkeda, "Tania je tau kasi-asie, tapi sahabatku." Ah, wedding taleng. Itu hadiah namanya. Tolotang, tania selleng, tolotang. Wedding yaleng daging karoba. Itu sebagai hadiah, tania passidekka. Toh. Jadi ko sedekah itu untuk orang fakir miskin, anak yatim, tau de namampu elengi, tapi iya ko hadiah, wedding tu ipassu ko hadiah, wedding kiro lo Juppandang. Iya, engka makkeda engka nukku meka bawang, meka malingi daging, de namarigaga. Itu hadiah, sepertiga itu. Sepertiga untuk yang berkurban. Idi makkaroba engka to, tapi engka sara'na. Engka dua karoba de niala itu. Ya, bagaimana mi? Nomoro siddi karoba untuk orang yang meninggal. Asenna tau matewe patama. Tak bagaimana mi? Yang kedua kurban nasar, tinja. Iya. Iya ko tinja, tak bagaimana? Tak boleh dimakan. Istilahnya aja gaga tala tak bagaimana. Iya mi ko takko pura tabbere na talokko ro bolana te pura tale tassiara. Na iyaro nasambala gore, de namarigaga tanre. Nasaba itu dia kita sudah sedekahkan. Iya, aja takkada, wah, iya mo dagikku mo, iya nanasuangangngae de nawedding de. Iya mi nasala ko majjanciki, kada bani lo bolau matu pi lo manre okoro, itu jadi masalah. Ya. Jadi itu. Kemudian, iya idi mampu-mampue. Makanja ko siddi saping, ceddi ditta. Makanja, ko tullei, ko mampu, itu sogie. Tapi, iya ko makkarobaki, makanja ko aja nakkada, "Oi, siddi na sapi welli 500 juta, ellina, iyanaro welli." De, makanja ko mega-egai. Nasaba iya tu karobai ibi, okki tu pahalana bulunna sapingnge. Makkada berapa jumlah bulu sapi, sekian jumlah pahalanya. Ah, makanya ko ciddimi sapi tagere, telli 500 juta, padahal iyaro 500 juta wedding natuju 10 sapi. Kan gitu. Jadi kega mega bulu-bulunna ko ciddi sapi ne ko 10. Kan pasti mega 10 e kan? Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi, iya idi tau sogi, iyanna mo ade e namampu pitu aseng, tania pitu tau, pitu mi aseng. Siddie saping. Jadi misalnya asekku, asenna Pak Bahar. Jadi itu dua aseng makkoro. Jadi siddie sapi wedding, tapi iyaro siddie aseng wedding paccio tau. Wedding paccio tau. Jadi bara'na makkedaki, iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Ah, taniakangngi. Jadi iyaro idi lolongengngi sunnah ainiyah asenna. Sedangkan istri dan anak-anak kita mendapatkan pahala sunnah kifayah asenna. Ah, sisala tu. Jadi namo tu fardu e dua to. Engka yaseng fardu ain, sempajang lima wettu fardu ain, wajib untuk kita. Iya ko de tajamai, madosaki. Dega yaseng ijamang, degaga fardu ain asenna. Iya ko fardu kifayah, sempajang to mate. Iya nengka mo ciddi tau okko tu massempajang, dena to madosa. Tapi iya ko degaga tau massempajangnge to mate, ciddi kampong tau madosa. Iyanaro yaseng fardu kifayah. Jadi mega itu appalanna fardu kifayah, naiya fardu ain e. Nasaba iya ko fardu ain, iya ko de nijama, idi mi madosa. Iya ko ijamai, leppaki pole dosa. Idi tomi. De nipabebas tauwe. Tapi iya ko fardu kifayah, iya ko ijamai lolongengngi appalang. Nappa yang kedua, ipaleppai tauwe siddi kampong, pole ko dosa. Jadi sininna tau iya ripaleppai pole dosa, lolongeng maneng appalanna. Ah, makkitu. Iyatu ampai ko massempajang to mate te. Bikene engka pitte-pitterenna. Ilebbirengngi massempajang to mate, bene massempajang cadiddie untuk sholat fardu. Nasaba liwa eganna pahalana itu. Weh, pahala pa itu. Pasiaga ko 500, misalnya to ko passetangengngi. 700 tau. 700 tau ipaleppa pole dosa. Ciddi kampong ro. Itu re. Jadi itu pahalanya. Makanya itu ko engka tau mate, de to tu naparellu yunda tau. Aja tundai ko engka tau mate, informasi ka bawanni. Aja takkeda, "Pada yundangi laoki bolana yanu matei." Aja. Akkeda bawanni disampaikan kepada ini bahwa telah berpulang ke rahmatullah. Yang berduka ini, ini, ini. Sampaikan, diinformasikan. Aja natundangi. Nasaba kewajibanna sellengnge narekko mate silessureng sellenna, itu datang. Kewajiban. Iyami ko mappabbottingi tae, aja taloko de niundangi. Aja taloko de niundangi. Cuma kadang itu pernikahan karena kadang sahabat. Engka meto tu toko napake hukum mutlak. Dena loko de undanganna. Iya. Makana sitonganna wedding matoje ruyu muka kapang okko masigi e diko engka tau mappabbotting ko kampong. Akkibuang banni undangan kada pada yundangi lao bolana yanu mappabbotting loki millau doangang anakna mammagi-magi na nangka menjadi keluarga sakinah mawaddah pada yundang maneng itu, dena namadosa teko, dena nawettuanganna, dena gaga hukum kennai ko laowi nasaba yundanni. Tapi iya tosi tu ko yundangi lao menghadiri pernikahan, wajib hukumnya. Wajib. Iya tennia sunnah tu. Karena itu kewajiban seorang muslim dengan saudara muslimnya. Kalau dia meninggal, kita memakamkan. Kalau dia mengundang, kita menghadiri undangan. Kalau dia minta nasihat, diberi nasihat. Kalau ketemu, mengucapkan salam, menjawab salam, mengucapkan salam, menjawab salam. Itu tugas kita memang. Agama yang perintahkan. Nggih. Jadi, de tu nama gampang. Itu ampai sitongenna itu mappabbottingnge. Iya tu ampai, iya mitu icoki maraja ko tu ampello e, tu ampello e biasa undangan. Mohon doa restu. Iya tu icoki maraja, de nantu takkada, mohon bawa amplop, de. Okko to mani atu idi, mai iya bettunna nabitta sahaba e, de tu gaga yaseng makkada solo de gaga. Diundang untuk mendoakan. Iya. Jadi iyaro idi mappabbotting aja na maja nyawata ko degana soloreng tau e. Maja nyawata ko solo tena 2000 rupiah. Akkeda wenjo na tau solo 2000 rupiah. Iya aja nasaba memang langka yoki oko tu makkeda mohon doa restu. Yo poko dina memang te taharapkan. Tauki memang ni okoro kada diundang datang sekaligus membawa sedekah. Itu kalau gitu. Jadi, oki memang ni ko iyaro taharapkan. Iya. Iya, jadi, iyo poko yunda bami, ya, datang mendoakan. Iya. Apa ya mako ko wita pede modern ni, Pak. Pak siapa engka nauruntu undangan. Tania melalui undangan fisik, tapi undangan WA. Jaji undangan WA, engkana nomor rekeninna koro. Engka nomor rekeninna, bettuanna ko de mulo, transfer i lokko. Engkana dua tellu ni ro undangan tama lolobo nomor rekening, dakua, malessani. Jadi, mammulani berubah. Kemudian, saya kembali, jadi upasengi, nasaba iya je tu karobae, iyaro nabitta, nappagguruangeng mettoi, nasaba iya tu nabitta ko makkarobai, taddua bembe nagere, jadi tania saping. Tania saping. Taddua bembe nagere, naanjur kami nabitta untuk karobai tu sapi, unta, kambing, domba. Silempu ikang iyaro to. Sapi, kerbau, kemudian unta, kemudian kambing, domba, siaccureng maneng iyaro. Iya, jadi satu paket itu. Jadi ero nabitta makkaroba bembe. Kakko bembe de nacoco ipaccio tauwe. Ciddimi aseng, yako sapi ka pitu. Makanya ero nabitta ko makkaroba ko maggere bembe, ya aga naseng nabitta. Iya bembe e wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makkoro nabitta ko maggere karoba, apa alena gerei. Makanja metti tu karobai ku idi gerei. Tapi narekko iyaro karobae idi tungkeri. Kan makkiro. Apa iya ko pitu tau tama na melo maneng maggere, pitu tu tau gere sapingnge. Makanya itu biasa tassidde sapi, Pu Ima banna mole. Iya, aleni Pu Ima nalena gerei. Iya. Cuma upasengi naharangengi pangulutta Imam Tasyafi, laiyaleng upa imangnge dalam penyembelihan kurban. De nawedding. Makkeda, engka to tu biasa nalengi imangnge ulunna, ulunna di. Kada tawana paggere ulunna, de nakko ko karoba, de. Naharangeng yaleng te, diharamkan diberikan upah penyembelihan kepada orang yang menyembelih kurban. Ya aja takkeda tawana paggere, haram itu, diharamkan. Iyami ko makkedaki, alengngi passidekka imangnge, bisa. Atau makkeda alengngi hadiah, wedding. Iyami ko makkedaki saro gerena, salai. Paham ya? Jadi, aja na ulunna talengngi, de sakada aga nagoreng pu imang ulunna. Juku khasna talengngi. Tapi aja takkeda tawa gerena, de, passidekka lokko imangnge. Nah. Namo siddi panna talengngi de to namarigaga. Cuma engka to penting usampaikan. Iyaro pallelle sapingnge, biasa nabagi arua sapingnge di? Ka biasa. Bagi aruai. Jaji pitu tau nabagi aruai, nasaba naseng tawana passasse iya siddi bagiangnge. Itu ndak boleh. De nawedding. Jadi makkeda pekko carana? Carana, tabage pitui, purapi iyaro nappa tapoda punana sapi, tapoda memani, akkibua memani perjanjian. Makkeda engka tu matu yalengngi tawa pajjamae, alena pemmalengngi, aja nedi malangi aleta. Pak mega to tu pangapa maccigau, nasa iko napejjamai. Itu de nawedding. Hati-hati ki. Pa engkana okko, engkana dua tellu jamaah laporo ko iya nasoe. Iyaro naseng pajjamae macca, iya nasesse i daginna, naruntu i daginna makanja, tappa nappiang lokko ronunna, nakatawata idi matu iyaro. Ah, tapi de to gaga ko mai di. Iya, de to gaga. Aja. Saya di pesantren itu di Kulo, rata-rata setiap tahun itu 12 ekor sapi. 13 ekor. Iya wita iya lise tamai 12 sapi. Jadi itu untuk kurban. De metto gaga daging tawana pangapai, makkeda de, aja mabanno. Matu pini alekko passidakka ko meko iko engka memang lekko. Jadi iya to ko engka napura, bageni. Iya tu nalekko tai untuk iko bageni nasaba iko memang nasidakkai. Mega murun, mega nataro ta koro mega muala. Iya ko cedde nataro ta, bage-bage ni ero cedde supaya ikhlas si tau malengngi. Pasitongenna de gaga hak tau ko tu. Nasidakkaimi tu tauwe ampa yala. Makkiro. Jadi tapahang ya. Jadi pada mia tu ko to makkaroba. Aja takkeda, taro manengngi dagingnge, dagingmu na ba muala, de na wedding. Pokokna iyana pura mubageang tauwe alena mani, agi-agi mena gorengngi. Iya ko memang lamaneng iya tu to makkaroba natillo bolana passanni. Aja takkeda taroi sesa, de. Karena memang haknya. Jadi iya tu panitia kurbangnge, de tu namagampang jama-jamanna. Makkeda wedding ga yasseke saroi cedde ko panitia ki. Idi lao melli sapi na engka cedde keuntunganna 50 sebbu misalna siddi sapi, wedding, wedding. Wedding, karena idi pengurusuna. Wedding mengambil, tapi keuntungan itu istilahnya tania untuk keuntungan aga ipake, agi gorengngi. Yelliangngi kompe-kompe. Upakomiro iya, upoda memang ni, kadang katu walliang kompe-kompe, walliang, wanongang ko biasa waju-waju, pajjamae, engka sebagian ada sedikit, kalau misalnya makkeda pabbalu sapingnge makkeda, taroni upakurangengngi 50 sebbu, Ustaz, pakurangi 100 sebbu, Pak, karena saya tu patok memang, engka dalele uruntu, baru saya sadari. Engka dalele uruntu, sitongenna natteang tu agamata mattawa tauwe. Iya. Makkeda ko engka aga-aga yelli na akkadua, akkatellu naitawari. De taddengi barakka'na itu. Jaji engka metto tu tau melli de natawa. Jadi iya tu iya ko engka aga-aga mewelli lo poda memang makkeda de, tapoda memang na harga pasna. Iya ko de ulle malo salai bamani. Harga de nani tawari, bettuanganna de utawari tapi poda memang kada poda memang na harga pasna. Ayana de ulle male ko seko tu mupodanga usalaini. Apa namo mupodasi ka kada panopi cede de na wale pa mabbelle no. Pada memang ni. Benari takkajanna jolo pa boleh kakka guluna. Makkada siaga na je iteppu. Makkada iko mani. Iya ko de ulle male lo salaiwi. Iya ko tapi de utawari. Bettuanganna podanga harga pasna. Iya. Jadi kan begitu. Nah, cuma idi makoko Pak balu te makalasi. Nateppu jolo kaminang matanre, nappa kada tatawari moi. Namo itawari sitangngana kamo pada saro. Itu kan. Jadi masalah memang. Iya. Jadi kadangkala itu berat. Jadi termasuk ita idi jero, mega makoro melli bale. Wah, galak pa mattawa. Naseng alena pakala ko kurangi nasa, wahai, ikan nasempo si. Kan makiro. Sebenarnya itu ndak ini. Makanya tu arak e liwa caina ku itawari gaganna. Haram, haram, haram. Bettuanganna. Anu haram aja tu muanre ko tuli siggetteppi napa. Apa mabbelle nak, mabbelle tono. Amakiro. Jadi aja na to sikkekke, ikongka agaga me balu lomoyangi. Iyanatu na tomatoatta riolo makanja ladde bahasana. Iya kongka gaga nak mubalu, alemu malo kurang. Akkadako iya ko iya memmelli agaga ko seko iya gagae make ubalu seko ulle melliangi, podanni tauwe. Kada seko me ubalukangi, alemu na malo kurang. Iya. Pangka tu tau iya mi ko memang elli, wah, maka sempu ya ko memang malu soli paga. Ah, iya tau de na mainga iya tu. Iya. Jadi alewe yala ukurang. Pak, iya tu agamae, Pak, de na mabela pole okko tu. Nomoro sidi atimmu jo mutanai. Timmu mutanai. Iya. Tadi itu ada dari kepolisian, dari Polres dan Polsek, silaturahmi ke rumah, makkutana, makkada, kasih nasihat-nasihat Ustaz, makkada, "Kak, paling magampang sitongenna agama itu. Tellu pasenna Nabitta. Nomoro siddi, iya ko engka agaga mujama nasisella siba ati macinnommu dosa iya tu. Aja namu akkutana. Aja namu tanya Ustaz e." Ya, betul kan aja namu lo sapa Ustaz makkada cani gare cede hukunna ya aja na. Na magampang, atimu malo kurang. Na sijajiang aku yasengnge lempu. Sijajiang maneng yasengnge lempu. Iyana riaseng hidayah. Engka ko atie nataro. Iya tu pabbalu e kurangengngi litere'na, na tuli makkada tu atinna sale je iye. Tapi tuli engka tiro napassuna makkada de na mega isaro ko de nakko ae. Wakitu. Jadi engka ko atie de namuki mabbelle. De. Iya tu tau mabbelle we nisseng makkada mabbelle ka iye. Lau belle iye nisseng. Jadi de tu gaga tau, Pak, de gaga petunjuk hidayah. Ini riaseng hidayah. Jadi hidayah itu datang, cuma lai tutupi mi. Degare. Iya nangka tau, Pak. Dega tau iya tu tau magagi. Nalai tanana tai ni settu alena makkada. Ina salah ka je iya tapi taromi to mewah. Begitu. Iya, de naissettu, naisseng. Jadi kong kata iya tu makkada iya nama lempu na tauwe. Iya na tu nakkada tau pattasawufu e. Iya sengnge lempu tennia iya tu makkada yalai kongka bara itte bawangi punnana. Sabbinna mi lempu e iya tu. Iya sengnge lempu okko ilalahe. Iya nengka gaga muruntu makkada tennia anukku iye. Lempu na iya tu. Tapi iya ko mualai, mabbelle no tu. Iya ko mubawangi tello bolana na mupappesabbi ni lempu e. Iya tu mako tu. Iya na tu nengka tau makkada ko macinna ladde ko manre doriang. Pokokna namo masoli elli toi. Masillempui sibawa tigerromu. Iya peko de mulle melli doriang, pop ice rasa doriang na lao muelli. Yang penting pura mupabole cinnamu. Itu iyanaro yaseng lempu. Iya. Ko pattasaupu, iyanatu nakkeda nengka tau massekkekengngi tigerro'na, marejji to tu dalle'na. Iya nengka tau de nassekkekengngi tigerro'na itai, tuli malomo tu anrena. Iya, iyanatu, iya riaseng lempu. Iya kiya tu itte dompe'na te ni akkeda runna iyanu ni bawa lao bolana, sabbinnami lempu iya tu, apa iya lempu e polokku iye. Mekkeda anunna tau iye, oh, anunna iyanu. Tellona bawai, ipesabbini lempu e asenna, ipallebbangi lempu e. Iyo poko, itu anunya. Jadi iyanatu nakkeda tomatoa, agi-agi nacinnai atimmu. Nacinnai ko anre-anre, anrei, betul? Iya itu nah, supaya napasiruntu lekko anu Puang Allah Taala nu macinnai. Tapi aja tosi takkeda, wa macinna siki seddi mabbaine. Abbaine siki, de. Lengi ko iyaro. Aja tabawa lokko iro, Pak. Pakkedasi, wa ustaz e maccarama kada agi-agi cinne pabole, ha. Aja. Jadi itu anunya, jadi masalah anre-anre koma itu. Saya begitu, Pak. Terus terang. Iya ko engka gaga wanu, saya makan. Yang penting halal. Makkeda ka gaga cinne makko de tu makkeda, ah, wanu kapa? Tidak. Walaupun hanya sedikit. Iya. Jadi itu. Iyanatu ampai, iyatu tau mangidangnge. Ya, saya kira itu tau mangidang. Iya. Iyatu tau mangidangnge. Lasa, de gaga dottoro mulle buraiwi. Namo dottoro e pusing to. Makkeda maji na ketania wettu pau na memang repau. Tau liwa napojinna bassoe wettunna de na mangida, sisenna mangida, namo baunna bassoe de to na lemi mauni. Engka makkuatu. Iya, nasaba iyaro tau mangidangnge memang hal itu. Tapi itu tau mangidangnge engka jana tu kongka na cinena de nanrei. Iya najaji anakna matu tuli bebeng elona tu. Polokku itu. Iya. Iya, nengka anak jaji iya tu tuli bebeng elona makkeda iya engka nacinnai biasa wettunna mangidang makna iya na de nalliangi. Itu anunya itu. Itu dampakna, Pak. Iya, nengka anak tuli bebeng elona makkedai, ambo'na iya maka kuttu wettunna mangida bainena de nalo malliangi agaga kongka nacinnai. Makko tu. Iya. Nappa nia tu tau mangidangnge, Pak. Yasei, yasei itu parimmauanna. Naiya komputer e. Magai, iya kongka makkeda misalnya, alliangnga basso okko pabbalu basso okko e. Iya ko loki malliangi basso na de nakkoro naisseng. Naisseng. Nappai nimmau naseng tania. Iya to nimmauni namo de nanrei naseng pabbirini de to wanrei. Maderrini makkere-kere lawenjo, naparasa-rasa malo malliangi de. Nabaunna memangmi siruntu ni itu. Nah, itu anehnya wanita kalau ngidam. Iya. Itu jadi pengaruh itu, pengaruh. Jadi iya tu ko agamae, Pak. Iya donna makkeda iya nengka sisella ati macinnommu ai. Manessa dosa iya tu. Iya. Yang kedua, iya na engka agaga mujama na ciako konita ko tauwe. Anu masalah itu. Iya. Magi pangamanu'e ko meloi minnau manu tuli kajili-jili mannyili tanna mujeppu banna mulari. Itu nasaba makkeda kakamma tau mitai. Iya. Iya. Iya nangka tau tuli makkali cubu-cubu de na melo ko ita. Na tu ampai kongka gaga subu-subu. Namo ko tangana ta ega ko tuli massubu-subu gaga yai. Masalah sale tu. Makkunrai losso lao bottingnge, na mabbobong lampe, nasillakengngi sateo kewana bobonna. Masalah iya tu. Magi de muappitangngi. Iye, malai banda-banda nawiccangi, nalokkongi limanna, nacipirengngi, de napita. Iye, iye, jadi magi na de namelo konita tauwe. Anu masalah iya tu. Iya. Tok de to melo ko nissengngi tauwe, Pak, makkeda. Itu to makkibua e dosa makotu. Magi ero tau sicanringe ko meloi mappangaddi sappa onrong makkalicubu. Pura si makkalicubu, makkalicubu mosi nasaba anu masalah. Iya. Iya nengka gaga tuli melo makkalicubu, makkalicubu ai. Tita iyana nengka gaga tuli subu-subu ikalepeki. To? Kemudian yang ketiga, aga? Engka tau irugikang. Iya. Iyaro pangaja tellue takkatennia, iya ko makkeda we, iya ko walai, masolangi anu, bara'na. Jaji namo idi mabbali bola, Pak, maggalu, bali dara, makototu, makkeda iya ko teppo iye. Wae lesse i wae lokkoro natibung iya gaganna tekkoro, tabukka iyaro. Jaji tania undang-undang ipake, parasamani tu. Mabbali bolaki, engka tu tau makko, mabbali bola. Nite wae mausu, natteppo i nasedde supaya de nalla ka wae iya, tauwe nalabu gaganna, nasai ko mani bawang. Iya tau make tu de. De gaga. Tau de ni lomoi yang oko Puang Allah Taala. Iya, iyanatu mega topa galung makkoro, de na meno ola wae galunna. Padahal mari mancaji tuli kalesse-lesse wae makkasolang, nasajo pole galukku. Iya tau makke tu alena bang metuo. Iya, tau de na makanja pahang agamana itu. Iya. Jadi itu aturan agamae makanja. Iya. Pada miro ko engka takkepo takko tu wiri lalengnge tite makkedai nalawani tau laloie, nageso'ni otona tauwe iya ko makie, tatotoiwi ero, talegai, maga, demi supaya tauwe salama'i. Iyanatu tau matu ko suri monri, toli lomoiyang okko Puang Allah Ta'ala. Okkona je lino, ilomoiyang urusanna. Iya nengka gaga naurusu ilomoiyang, nasaba magai, nigi-nigi lomoiyangi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyang urusanna. Iya, makkitu. Iya nengka tau maka sekke, paka tau makkotu, melo yala bata tanana cedde moi lau, oh, keddi paga. De sisenna melo, onro tona wata tana leko-leko. Maka keddi, tapi melo mui molai. Itu, melo mui molai ko purai, maka tu. Padahal iya upa-upa. Ya, kecuali makkeda nacappuri tongengi tanata bata, iya majami illau ko moto makkeda illau, makkeda ko manenna tanaku palalo bata. Apa iyami tu wata tanae tu nolae tauwe de napaja makkeappalang. Iya tu naumae anakta upa ko engkai lolongeng. Iya tu ko mancaji wata tana, iya nola mui tauwe tette engka appalangi lolongeng nasaba wakkapa itu. Sebenarnya jalanan itu aja tabalui galutta ko memmolai, menola bata, darata menola bata aja tabalui. Tawakkapakengi, makkeda wakkapakeng, yang penting aja ko misalnya makkeda, we, bagi duai, iya dara e siwalie talettoi, talati sesa, anukku talati sesa, supaya mancaji wata tane, ibage-bage dalle e, bettuanna ibage-bage pahalae. Oi, makanja. Iya. Iya ko melo polai tana nasaba iyanatu makkeappalang matteru. Makkokkoe makkega tau, Pak, ko me polai bata galunna, puah, raja paewana nasang aja polai. Sisenna la jaji bata, iya moro nola. Iya, iya, tiasa tau melo mi duppe asselena, dena melo pada metu ko to mabbali bola. Nabbua pau, mattakkewe lokko dare'na tauwe. Misalnya mabbali bola ki engka takkena pau tallokko ro tanana tauwe engka to takkena. Iya ko mabbuai pau tallokko ro takkena anunna tauwe. Talenni buana iyaro. Tapodangi kada talamu iya tu buana. Talai. Nasaba iyaro ure'na ajue okkoni tanana tae mala anre. Tanana tauwe nonri mala anre. Iyanaro, jadi alena tu punna. Iya ko aturang agama, iya tu mattaneppo e ri pallawangenna tanana tauwe tanata, iya tu lari lokko anunna tauwe, anunna tauwe iya tu. Iya lari lokko anutta, anutta, yo pui di sesa, iyaro yolo yukodong okko anunna tauwe. Dena lappessangi matoa koro nasena ri jolo yala. Monri pi lokko idi, tau keddi iya tu. Iya. Makiro. Pada mitu ko subbung, iya tu bungnge, ko to melo malai waena, tidak usah minta. Sitongenna, deni illau waena, iya mi ko bunna melo tala tillaui. Iya ko waena melo tala aja, nasaba magai. Iyaro wae, dena polokko tu, polokko ro tanana tae massolo, nalalo ko tu wae tuwe. Makanya air itu adalah milik, sebenarnya milik umat. Ya tuwae. Makanya tuwae itu, ya miko misalnya napasangi di dinamo, nameki pajalangi dinamo, ya harus ki melo permisi, nasaba pake ni ongkoso. Iya ko makkedai timpami, namo de tillaui. Halal airnya itu. Iya, iyanatu iya ampai podangi makkeda idi, ko mengka usaha meta pigau. Aja lalo tanga usaha air galong. Hindar-hindari ni ero bangusaha air galong. Pak, sitongenna ji itu wae itu. Passidekkana Puang Allah Taala lokko atanna. Jaji iya ko lai bisnis kangi jadi masalah. Dena pada ko air kemasan kayak es batu, ka lianni. Kemudian air gelas, lianni. Makkeda gurutta mabela barakka'na tu. Jadi tasappa-sappami gare tau mabbuka e usaha air galong, engka ga nadecengi. Kadai gurutta de tu narewa modala'na nabangkerro. Itu, iya. Kecuali misalnya makkeda es balok, kemudian jadi gelas, aqua gelas, air gelas, itu ada yang anukan. Tapi kalau misalnya makkeda air galon, de nulle nadecengi te tu, engka motu mupoleang, mupake tongami manre. Iya. Nomor dua tu pasenna gurutta pasenso. Iya, de to tu kata pasenso madeceng. Iya, de gaga. De tu ka pasenso mabbolangi pole asensonna de gaga. Iya, iya ko padangkang aju mega sogi. Iya ko pasenso de gaga tu. Iya. Iya, iya. Magai nasaba makkeda gurutta, siddimi aju isuro tebbangi minimal eppa aju natebbang. Iya, nah sebenarnya manebang kayu itu dilarang dalam agama. Iya. Isunnakeng tae mattaneng, dilarang untuk menebang pohon, kecuali pohon itu berbahaya. Misalnya rojo ni lokko bolana te, makkeda iya ko rebba iya nasolangi bolana te, wedding itebbang. Atau okko lalengnge nalawai tauwe, wedding itebbang. Atau meki mabbangung natakko anu, mitebbang, yopo idi itebbang mi balu, itebbang, sebenarnya tidak boleh itu. Bahkan makkeda Nabitta, bikine mussengi makkeda mate ko ko bajai, nengka mopa batu karoma okko limammu, tanengi iyatu. Taneng. Saba itu wedding matu manci passidakka. Itu ampe to matoatta riolo, boy, maka gala mattaneng, mattaneng panasani, mattaneng poni, mattaneng kaluku, na pokokna napasiella-ella ko tu. Engka di kaluku e natanengi mopi. Yopo na monri, mattebbang aju ni, mattebbang poni, mattebbang kaluku ni. De gaga tebbang maneng. Iya, itu. To matoatta riolo tuli mattaneng, katiappo ne monri tuli mattebbang, de sisa gaga. Iya, iyanatu nakkeda. Iyaro pasenna gurutta, biasa ro ya, nawasiatkan metoka. Iya dua jama-jamanna hindari. Iya. Jadi hindari. Iya. De usappa-sappa tongeng ro bela. De tongeng ga uruntu pasenso madeceng. Mako tomi tu. De gaga tu pasenso padahal toli aju kanja naruntu. Ya sana tabbana kaju makanja nabalu mi. De maderri de na bola na iya alena massesso. Iya kan kira-kira. Jadi ada hal memang itu yang makanya gurutta mabelai barakka'na nak. Belai barakka. Dicabut barakahnya. Iro dua jama-jama. Tapi aja tosi di takkada madosa ite ko massensongi de. De. Aja takkada ya de. Mabela mi barakka. Iya, itu. Jadi masih ulama itu kadang. Makanya kalau kita belajar hikmah itu agak berat, Pak. Karena membicarakan sesuatu sebenarnya kadang orang mengatakan tidak nampak. Iya. Iya, jadi itu. Dena pada ko padangkang aju, wai sogi ya tuh. Wah, itu. Sogi itu padangkang. Gitu. Jadi itu yang anunya. Kemudian kembali saya, tette siaga saya, Pak Bahar. Jam 7.10. Oh iya. Macawe, maki. Engka onna ro pakkutana tama, ko Pak Bahar peta. Makkeda misalna melliki sapi, suku degaga cacana degaga ganna, tapi sisenna ipanoi, luppa, polo, itu dibolehkan disembelih. Itu tidak dihukumi cacat. Karena itu kena musibah dan dibolehkan. Yang penting de tattungkai peluppai. Iya miko yattungkai peluppai di mazhab Syafi'i itu tidak boleh karena kita yang menyebabkan dia kena musibah. Jadi iya ko musibah tama darurat mi iyaro makkeda, engka lete yanuangengngi magi na luppa. Alena mato sajallau banreng, polo, itu tidak masalah. Itu tidak termasuk cacat. Iya. Walaupun dia patah, tetap boleh disembelih. Iya, makuru itu kompilasi hukum Islam. Kemudian, iya jeronna makkeda iya tu agaga de na wedding yakkarobang nomoro siddi cacat. Sitongenna ko makkedai cacat, salah-salang, ko bahasa Baogina to. Salah-salang, yasengnge salah-salang. Keppang, salah-salang iya tu. Buta, salah-salang. Iya ko katarak mi kenna, sapingka tu mapute mi matanna cedde, tapi makkita mo, dena cacat iya tu. Jadi tetap boleh dipakai. Kemudian pokki, pokki ikko na degaga. Apa iya tu sapi pokki, de aga tau makkeda sapi sukku, tette iya makkeda sapi salah-salah iya. Iya na pokki. Salah-salangi. Aja na takkeda demi ga ikkona, iya na tiasa salah-salang. Iya. Kemudian, kanukunna taparessa. Engka kamma sapi siwali mi kanuku ajena. Iya. Kemudian engka nappangewangi tau panritae, sapi purae iteddo, sapi sope'e doccilinna, sibawa sapi purae ica. Iyatu nappangewangi. Istilahna de nassa maturu tau panritae, iyanna mo arona buta, pokki, keppang, madoko, malasa, polo tanru'na, buta, de mana nawedding. Nassa maturusi tau panritae, de gaga makkeda wedding. Iyami ko pura iteddo, engka makkeda de namarigaga, itu tidak cacat. Engka tau makkeda na de nasebbo inge nasapingi najaji. Iko manatu sebbo, iya nengka gaga isebbo isolangi. Tongengi gunana makkeda, aga senna, mujinakkan. Tettai de nawedding nasaba caca iya tu, tapi engka makalelleappa, sapi purai ilasa. Wedding. Itu kere. Makalelleang. Iya pura ilasa, natamo ko haddesae, dikabiri asenna. Iya, dikabiri. Itu boleh. Bahkan aga nasa Nabitta, sapi yang sudah dikebiri itu dagingnya lembut. Iya ko anu melo igere, Pak. Kene issangi makkeda anu me mianre. Makanja ku ilasai. Dua tau purana ilasa nappa tagere, maka romo daginna tu. Iya, maka romo daginna. Itu me pada daging jongae tu ko anu pura ilasa. Dan itu hadis. Nabitta makkada, Nabitta paui makkada yang dikebiri itu dagingnya lembut. Iya. Jadi wedding kakama saping pura ilasa, wedding. Iya. Iya mironna sabbo ingana napangewangi, engka makkeda de nawedding, engka makkeda ha wedding. Sope da doccilinna, de to namarigaga. Wedding ipake. Sibawa pura ica, wedding. Nasaba tania sala-salanya tu itanrami. Engka makkeda de, iyaro ko sope de doccilinna sala-salangi, iya tu nasa de na sala-sala sope mi. Iya mi ko de ga doccilinna na sala-sala. Iya, makiro. Makkeda kega na ipake ustaz ko makkitu na mappangewanna tu tauwe, pakkuye. Sappai jolo sapi de gaga pangewanganna. To? Sappani jo sukkue, kecuali de na gaga muruntu sukkue, na sapi pura meni taddongka, iyanatu muala, pa engka na palabai. Iya, makit. Pada mitu ko tanah wakaf, Pak. Basanana ko Imam Syafi'i. Ko tanah wakaf. De nawedding tu yonroi makkaroba ko wakaf masjid. Jadi nengka masigi na wakaf kami te tanana untuk pembangunan masjid. De nawedding yonroi makkaroba. De nawedding, de nassa karoba. Iya. Iya, kecuali dia wakafkan untuk umat, bettuanganna mupake makkaroba, mupake maaga makkoto, wedding. Tapi iya ko khusus wakaf masjid, de nawedding monri makkaroba. Itu Syafi'i. Pada mi ko engka masanna ibangungi masigita. Meki misalna rubai, nairuttung, kipas anginna ilegga. Nappa melo male tauwe, nanu nawakafaka tauwe, jendela anu wakafa mana, de nawedding yala. Lemma bani ko tu. De nawedding, nasaba sesuatu yang sudah diwakafkan, tidak boleh diambil, tidak boleh dijual. Istilahnya de nawedding abbereng ko tauwe, mesti di situ. Iya buko Abu Hanifah nasedde, iya tu ko mulemmai dega gunana. Balu ni nappa muala lino muparewa i pemang. Ko masigi, ega makiro. Atau engka pesantren macawe, aleni ro pesantrengnge supaya lette si pahalana. Okiro tapake, aja nalo pribadi. Iya, matetta masigi te nala isena nati lo bolana tanakeng ora jambangeng. Ai, masalah iya tu. Itu jadi de gunakan, manfaatkan kembali. Naro, jadi ko Syafi'i itu, de pokokna de nawedding. Iya ko Abu Hanifah wedding dimanfaatkan istilahnya. Dari kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Maka ipake ko masigi makanja. Tapi nasaba dena nipake pa itolai makanja e, iya gaga daripada masola bawa, palettei. Nako engka tau pake untuk decengnge, artinya ada kebaikan menuju ke kebaikan. Itu dibolehkan, tapi Abu Hanifah mi palabai. Imam Syafi'i dena palabai. Nasaba iyaro tau mabberewe de nakkada iya ko pura matu mupake palettei lokko yanu de nengka. Kagi ko yaleng amanah, makkada ko masigi tu wabbere. Iya ko mupasui saliwai tanggung jawab memang no. Iyanatu mega panitia matu mapeddi ulu, ko pendapat di mata Syafi'i manrasa ko. Ya sumbangan na te mu nala yanu lao musappareng yanu patanna iyaro waleng iko maleng iyaro. Nanukku muabbereng, dega. Mapeddi ului. Itu. Tapi ko Abu Hanifah manyameng, wedding mo, yang penting dimanfaatkan. Iyanatu ampai engka tu patu matu pendapat talolong apa makkada. De nawedding mabbalu-balu ko pakaranganna masigi e, harang. Kemana itu? Nasaba iyaro ko pakaranganna masigi kan wakaf, Pak. Ya ko monroi ko tu dangkang, berarti tanah wakaf yang kau tempati untuk mendapatkan penghasilan pribadi. Itu diharamkan. Jadi engka tu, engka kamma matu paccarama tama makkada, "Itu pabbalu-balu ko tu na masigi, haram maneng." Akkarani, oh iya, na malasa ustaz iye. Itu, iya makanja tu ko mega pendapat, irissa de tu tuli mappangewang. Gitu. Iya, makanya saya itu selalu sampaikan pada anunna Pak Haji, ya kan, tanana Pak Haji, Pak Haji bangun masigi. Diwakafkan dengan tanah aja takkada wakafkangngi hanya untuk masjid, tidak. Wakafkan untuk layanan umat. Nah, nangka TPA, angka sikola, angka aga, silahkan dipakai. Yang penting untuk umat. Ah, makkiro. Saya kira iyanaro pangolongeng. Engka kami makkutana. Ada to gaga? Oh iya, silakan. Oh iya. Makie. Iya, begini. Makkada engka tu tau biasa makkada, iya ko de mulle gere sapi bembe, ko de mulle saping, manu'na. Yang penting makkarobako. Engka meto pendapat, Pak. Sahabatna Nabitta, bahwa ayam jantan ataupun ayam betina yang disembelih diniatkan kurban itu boleh. Engka uruntu. Cuma jumhur ulama tidak mensahkan. Pendapat lo tungke. Iya, pendapat lo tungke. Jadi iyanatu nangka tau panrita getta kesimpulan, makkeda sitongenna jero ko hari kurbangi, yang penting maggereko, yang penting mappaddarako. Iya ko depa mulle bembe e manu na jolo. Apa iya nengka tau kamakie, iya ko de mulle gere manu. Namo engka bembe, mu de to muaggere bembe. Pak, masekke ko. Kamakkiro. Jadi, Pak, biasa ni jolo alemu gangka na mulle, weh. Iya ko manu miangka, iyanatu mugere, karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah namanya kurban secara bahasa. Namun secara istilah syara, eppa ajena. Iyanaro bembe sapi, tapi nakkalangi tu tomatoa nasa, dua mugere. Iya ko manu dua mugere, kang eppani ajena. Iyanaro nala dasar. Jadi, ede, engka memang to pendapat, engka. Iya. Iya ko isappa ko, engka ko kita hadis, ada sahabat Nabi mengatakan bahwa ayam itu boleh untuk kurban. Tapi seluruh jumhur ulama, Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali, dega palabai. Ina iyaro nakkeda bembe atau domba, sapi atau lembu atau kambing, aga sana, unta, de nalaba ko manu, tapi ona ya sahabat si de sahabat nabolehkan. Iya, jadi makkiro, jaji de nasala iya tu to panrita riolo makkeda, de je gaga di bembe, namo bembe maraji to. Iyanatu nangka to tau mahakeka manu nagere. Nacera luttu iya senna. Iya, cera luttu apa luttu paccerana. Iya, jadi iya ko engka tau icera luttu mi, tahakekai pe mangaleta. Iya. Ya makkeda iya de wisseng ustaz ratuku anak-anak pura moga ya hakekai, ya hakekaki pemang. Ini na hakekai aleta. Peko carana, ya makanja ko mappabotting ita gere saping, tania kan gere akikai nappa nanre te mappabotting. Boleh. Aja mo tu mungkangi makkeda, "Wih, Ma, gere akeka ya tu." Ya anu sakku, aja na, de to ni tappa aga uluanna. Apa iya na tu ko melo tappa uluanna. Lai gendo de gaga, lai renge pa. De to. Iya. Iya, jadi itu anunya. Saya kira itu ya. Iya, pangolong bagaimana Pak Barakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi ceramah dari kita, mudah-mudahan apa yang disampaikan itu bermanfaat untuk kita semua dan keluarga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.